أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتبه ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Bermula sifat 20 ini terbahagi atas empat bahagi. Nah, jadi nang sesudah kita tuntung membicarakan sifat Allah Ta'ala yang 20 itu, ujar pengarang kitab ini, terbagi ujar sidin sifat 20 itu ampat pulang terbaginya ta. Napa nang ampat itu? Pertama, sifat nafsiyah. Kedua, sifat salbiyah. Ketiga, sifat ma'ani. Ya kah? Keempat, sifat maknawiyah. Ya kah? Nah, ini mungkin sudah belajar aja sudah kira-kira ta. Cuma tinggal maulang-ulangnya aja lagi, ya kah? Nah, itu. Nah, lalu apa sifat nafsiyah? Nah, sifat nafsiyah itu sabuting haja. Nah, jadi manyatakan sabuting haja sifat nafsiyah itu. Napa itu? Yaitu sifat wujud. Nah, itu modelnya nang ampat ni lah kesimpulan daripada nang 20 tadi. Nah, ini kesimpulannya. Jadi sifat nafsiyah itu sabuting haja. Napa? Sifat Allah Ta'ala wujud, artinya ada. Nah, lalu apa arti sifat nafsiyah itu? Nah, pulang ada nih pertanyaan ya, timbul pertanyaan. Napa garang sifat nafsiyah? Jadi sabuting haja tadi napa? Nah, itu. Lalu ujar sidin di sini, ini ta'rif sifat nafsiyah. هي الحال الواجبة للذات ما دامت الذات غير معللة بعلة. Artinya, tiap-tiap hal yang wajib bagi zat selama kekal zat, hal keadaannya tiada dikarenakan dengan sebab. Karena kita ulangi lah artinya. Artinya, tiap-tiap hal yang wajib bagi zat selama kekal zat, hal keadaannya tiada dikarenakan dengan sesuatu atau suatu karena. Maka sifat nafsiyah ini wajib pada zihni dan tiada maujud ia pada khariji. Maka arti zihni itu yaitu i'tikad pada hati, dan arti khariji itu yaitu jika dibukakan kita pada hijab, niscaya boleh dilihat. Nah, itulah. Jadi kesimpulannya adalah, kesimpulan daripada sifat nafsiyah ini urangnya. Nah, urangnya, zatnya. Nah, amun handak diumpamaakan tu lah, cuma mun kita belajar tauhid ni jangan diumpamakan, cuma sekadar kita maambil pahamnya aja tuh. Urangnya, bendanya, cuma mustahil lah Allah Ta'ala tu napa ngarannya, babenda, ya kah? Nah, itu mustahil itu. Harus dinyatakan tuh kita mun mengaji tauhid tuh. Jadi ngarannya sifat nafsiyah itu urangnya. Nah, jadi urangnya dari sifat nafsiyah itu. Jadi mun kita handak membahas sesuatu, ya kan, kita nih handak membahas sesuatu, lamun urangnya tuh kadada, kawalah dibahas. Urangnya kadada, kaya apa handak dibahas? Jadi ada pembahasan itu, ya kan? Jadi ada pembahasan itu, inya ada urangnya. Lamun kadada urangnya, kaya apa handak membahas, ya kan? Misalnya, contoh misalnya aja tuh. Kita misalnya handak mengisahakan misalnya napa, pulpen misalnya ya kalo. Nah, harus ada bendanya pulpennya itu. Amun kadada bendanya itu kaya apa handak mangisahakan deh. Paham lah? Nah, itu ngarannya sifat nafsiyah. Jadi urangnya, zatnya tadi. Mun kadada urangnya, tiada bisa dibahas, kada kawa dibahas. Selama zat itu ada, maka ada bahasan. Selama ada zatnya tadi, maka ada pembahasan. Wujud pangnya ada. Iya kah? Nah, lalu dalilnya Allah Ta'ala ada si malam alam semesta, ya kalo? Iya kah? Dalilnya tuh alam semesta. Nah, itu. Dalilnya bahwasanya Allah Ta'ala itu ada, yaitu alam semesta. Nah, lalu alam semesta itu, iya kah? Alam nih yang dijadikan oleh Allah Ta'ala sebagai dalil itu ada zatnya, iya kah? Alam nih ada zatnya, ada sifat-sifatnya, ya kah? Nah, alam. Nah, lalu alam itu di dalam kaidah itulah al-alamu mutaghayyirun. Alam tu nah baubah-ubah. Nya sifat alam tu baubah-ubah. Nang asalnya halus jadi ganal. Ya kah? Tu alam kah? Nah, artinya selain daripada Allah. Mustahil Allah Ta'ala nang kaya alam tadi. Nang asalnya, napa ngarannya, halus lalu ganal. Nang asalnya ganal lalu bahalus. Tu alam tu nya baubah-ubah. Nang asalnya anum jadi tuha. Iyalah, asalnya anum nih. Nah, lalu jadi tuha. Nang asalnya tuha bisa lah jadi anum. Bisa aja sifatnya. Nah, sifatnya. Iya, kalau urangnya kada kawa. Jelas sudah. Kada ada ubat tuha, kada ada. Ubat tuha kada ada. Gimana? Ubat tuha kada ada. Nah. Cuma sifatnya mau. Mau. Nah, kaya urang lali itu ya kalo. Nah, kaya urang lali, urang tuha, tuha banar, lalu lali. Nah, bakamih di situ, makan di situ, tu lali tu kaya kakanakan. Nah, itulah alam, ya kalo. Nang asalnya manis bisa jadi masam, ya kalo. Nah, basi, ya kalo. Ya kalo. Nah, itu tu alam tu ngarannya mutaghayyir. Ah, sama jua sifat kita nih, ya kah? Nang asalnya baik boleh jadi, ya kah? Napa ngarannya? Kada baik pulang. Nang asalnya kada baik bisa jua jadi baik, itu pang alam. Ya kah? Nah, di situlah kita jangan maiktiraf urang. Nah, itu pelajarannya kurang lah. Karena itu barataan fi'lullah, gawian Allah. Nah, kita gin di situ takutan jua. Kalau kita ini, ya kah, napa ngarannya, kalau takutan banar kita nang asalnya baik bisa menjadi kada baik. Itu harus saja bagi Allah Ta'ala mau mengolah kita kaya itu. Cuma kita kah kada handak pang nang kaya itu. Nah, ya kah? Nang asalnya kada baik, ya kah? Bisa aja akhir umurnya jadi baik. Kan? Maka nang paling banyak ujar ulama adalah, ujar ulama itu nang paling banyak tu nang asalnya tu baisukan baiman, kamarian sudah kafir. Napa itu gawiannya? Itu mencintai dunia. Nah, itu kebanyakannya tah. Banyak aja nang kamarian ini nah baiman, malamnya jadi kafirnya. Nah, jadi keluar daripada Islam. Nah, kita berlindung daripada itu tadi. Nah, jadi di antara sebab kenapa kebanyakan orang itu keluar daripada Islam, ya kah? Itu karena cintanya lawan dunia. Contohnya apa aja? Misalnya inya ni handak misalnya lawan urang nang kafir misalnya, kalo. Nah, misalnya tatamu lakian nang babinian, kalo, tatamu lalakian nang kalau lain agama, nah bisa aja tah inya kan keluar daripada tu dunia kalo tah kan. Bahkan ada ya di mana itulah, di mana di, pokoknya ada lah nang tingkat kemiskinannya itu banyak banar. Jadi agama, iman itu bisa ditukar dengan harga mie Indomie, nah, sarimi. Nah, ada kaya itu. Nah, jadi kita berlindung dari daripada takutan. Nah, ada sifat-sifat napa khaufnya kita lawan Allah. Ya, katakutan banar kalau nang kaya itu tadi. Nah, jadi jangan Jangan ada di hati kita napa ngarannya marasa aman. Nah, itu lah. Ya kah? Jadi takutan lah kita bahwasanya kalau-kalau kita ini, ya kah, ya dijaga tadi iman ini, iman dijaga. Nah, iman. Jadi itu tadi, al-alamu mutaghayyirun. Alam ya termasuk kita tadi. Kita, anak kita, ya kah? Napa ngarannya, huwanan kita, kaya misalnya napa ayam, saraba itu termasuk alamnya, mutaghayyirun. Wa kullu mutaghayyirin, dan tiap-tiap, ini kaidah nang kedua, dan tiap-tiap nang baobah-obah itu baharu. Nah, napa arti baharu tuh? Baharu nang itu kah? Nah, arti baharu tuh napa? Ini Arab, Arab Melayu nih, ya kah? Baharu. Arti baharu itu hanyar. Ya, kita ini hanyar walaupun kita hidup 50 tahun yang lalu hanyar. Artinya tuh asalnya tuh kadada lalu diadaakan tuh hanyar ngarannya. Arti hanyar adalah nang asalnya kadada lalu diadaakan, itu ngarannya hanyar, yang ngarannya baharu. Napa ujar nang dibahas apa ngarannya guru baharu-baharu tuh? Ih, orang cak aja pang di dapur tuh maharu sarabanya, iya kah? Maharu teh, maharu gangan. Nah, rancak aja maharu napa garang? Nah, jadi arti baharu itu hanyar. Nah, jadi tiap-tiap nang hanyar itu baubah-ubah. Nah, itu tadi lah. Wa kullu hadisin, nah ini kaidah nang ketiga. Tiap-tiap nang hanyar, nah, nang baharu tadi, iya kah? Yahtaju ila muhdis, berhajat kepada nang maadakan. Nah, iya kah? Mustahil kalau adanya tuh, nah, adanya itu benda tuh ada, mustahil kadada nang maadaakan. Kita misalnya malihat, nah, napa ngarannya banyu ni nah bacucuk kaya ini nah, lalu satangah mesti ada tuh urang nang maminumnya, ya kalo dulu, kaya itu kalo. Nah, atau kita melihat banyu ini nah, ya kalo, melihat banyu aqua, apa nih, Sokuadis apa ngarannya? Ya pasti ada nang maulahnya, mungkin lah kadada, kada mungkin. Nah, itu ngarannya tah. Nah, ngarannya apa? Berhajat, tiap-tiap kita ini berhajat, memerlukan kepada nang maadaakan, yaitu Allah. Nah, paham lah, kada paham, kada tahu ayo. Nah, terus anu nah, sudah nah. Ini anu sedikit, tangalih sedikit nang anu nih. Apa ngarannya, rincian nang sesudah sifat 20 nih. Nang kada dianyaki banar. Nah, itu tentang napa ngarannya sifat Allah Ta'ala nafsiyah. Kemudian yang kedua, napa sifat Allah Ta'ala nang kedua? Salbiyah. Nah, ya kah, salbiyah tadi kan nafsiyah. Pokoknya kesimpulan nafsiyah tadi urangnya, zatnya tadi. Ya kah, sabuting aja. Wujud tadi. Kemudian sifat salbiyah yang kedua nih, yaitu lima. Nah, lima. Napa-napa? Qadim. Qadimun, ya kah? Wujud kidam lah. Kidam, wujud. Wujud tadi sifat nafsiyah. Kidam, baqa, mukhalafatu ta'ala lil hawadis, qiyamu ta'ala binafsihi, wahdaniyat. Nah, ya kah? Lima kah? Nah, lima. Nah, napa arti sifat salbiyah ini? Nah, ini. Ini ta'rif sifat salbiyah. Hiya kullu sifatin dalat ala nafi ma la yaliqu bihi jalla wa azza. Arti sifat salbiyah, tiap-tiap sifat yang menunjukkan atas menafikan barang yang tidak patut dengan Allah Ta'ala jalla wa azza. Nah, itu artinya sesuatu nang kada pantas bagi Allah Ta'ala. Arti sifat salbiyah itu. Pokoknya mun dipakaiakan kepada Allah Ta'ala itu bilang kada pantas. Nah, itu. Jadi tiap-tiap sifat yang menunjukkan atas menafikan, artinya mun ada sifat ini mustahil Allah Ta'ala kaya ini. Nah, itu nang lima tadi. Paham lah? Mun ada sifat nang lima nang apa tadi? Kidam, baqa, mukhalafatu ta'ala lil hawadis, qiyamuhu ta'ala binafsihi, wahdaniyat. Nah, lamun ada sifat ini, ya kah? Sifat nang lima tadi, maka sifat itu menafikan Menafikan sifat-sifat nang kada layak bagi Allah Ta'ala. Kaya apa contohnya? Maulah Allah Ta'ala tu didahului Adam? Kadada, kada layak lah. Makanya Allah Ta'ala itu bersifat napa? Bersifat kidam. Paham lah? Amun Allah Ta'ala itu didahului Adam, ya kah, kadada, lalu ada misalnya, itu kada patut bagi Allah Ta'ala. Nang seharusnya asanya, apa ngarannya, asanya kadada, lalu ada itu kita, makhluk. Maka nang asanya kadada, lalu ada, maka itu kada patut bagi Allah Ta'ala. Nah, ini menafikan kepada Tuhan-Tuhan nang lain. Ada Tuhan nang lain itu kalau asanya kadada lalu diadakan, seperti patung. Patung asanya kadada lalu diadakan oleh buhannya, lalu disembah oleh buhannya. Jadilah Tuhan buhannya. Amun Tuhan kita kada kaya itu. Nah, ya kah? Nah, paham lah. Artinya kada patut Allah Ta'ala itu bersifat nang asalnya kadada lalu ada. Ya kan? Ini itu sifat-sifat makhluk tadi. Kemudian kada pantas jua Allah Ta'ala itu, nya kan Allah Ta'ala ini bersifat baqa pulang, artinya kekal. Kada pantas Allah Ta'ala itu bersifat kada kekal, mati artinya ya lah, mau mati. Nah, ini kalau nang buhan India tuh, nang Tuhannya buhan dewa-dewa tuh mau anu, kemudian kisahnya tuh pinda bebunuhan, inya mau mati Tuhan-Tuhan buhannya ta, iya kah? Hah? Nah, apalagi nang kisah napa buhan urang Kristen, iya kah? Nabi Musa disalib, ya Nabi Musa, ya Nabi Isa, iya lah, untuk menebus napa ngarannya, menebus kesalahan buhan umatnya lawanannya, lalu hakun disalib sampai mati, maulah Tuhan lain itu, kada mau, iya lah, kada mau. Nah. Jadi mustahil Allah Ta'ala itu mau mati, nang mau mati itu kita. Iyalah, makhluk tuh mau mati. Nah, paham lah kira-kira nih lah. Nah, iya, nah, begamatan kita. Nah. Jadi wajib jua kita tuh mengetahui lah, mengetahui nang napa ngarannya, nang kejadian-kejadian sesudah kematian dah, wajib kita mengetahui dan meyakininya tuh. Nang kaya misalnya, ya kah, napa ngarannya, ditanya di dalam kubur, itu wajib kita anu percaya, jangan sampai nih bujur jua kah ditanya urang sana oleh napa, Nungkar Nangkir, kada Nungkar Nangkir pang, Mungkar Nangkir. Mungkar ngarannya, ini kita menyebut Nungkar Nangkir. Lain. Nang sebenarnya sarik kada nanya. Tersalah sambat ngarannya. Mungkar lawan Nakir, ya. Jadi kita Nungkar Nangkir aja lah. Nah. Kenapa masjid nang kita sambat masigit? Oh iya lah. Nah, iya aja padahal masjid, masigit. Banyak nang gitu nih nang salah sambat ta. Masigit ya. Nah, itu wajib jua kita tuh mempercayai. Nah, iya kah? Cuma kada nang barataan pang lah, kada nang barataan pertanyaan nang marabbuka, au man nabiyuka, tergantung masing-masing. Tergantung masing-masing tuh kada mesti pertanyaannya, nya ada nang tiga buting aja ditakuni sudah tuntung, ada nang sabuting aja, marabbuka ujarnya. Allahu Rabbi ujar, nah tuntung sudah. Inya tugas Mungkar Nangkir itu banakuni haja, umanya betul betul batakun, ya bulik ai sudah. Hah? Kada mesti itu nang banyak banar nang kita menghadangi duduk berdiri, duduk berdiri, duduk berdiri, kalawasan kita nih ya lah. Anu nih mau tiga kali yang tulakin masih ya lah. Nah, kada mesti malaikat itu menakuni nang barataan itu ada. Hah? Boleh jadi pertanyaan misalnya, "Au man nabiyuka?" Sabuting itu aja. Boleh kayaknya sudah. Hah? Nah, gitu. Lawan wajib jua kita percaya ya kalau lawan apa ngarannya nang kaya malaikat tadi, nang kaya malaikat maut ya kah.